Njel mbén i yé ntjep i mbén i ñunda manjel ma mbok ni ti bikééhene ngui i wan mahop, i kéés mahop, ni i gwélél mbagi bikééhene le i yom le i yon ni yiba. Di nla ki kal le njel mbén i nkal i mam ma nlama bôña. Nwaa nkéés a njôp ikédé mbén le a pémés mbagi hop. Di nla kal le njel mbén i ñunda maôñg, i nkal we kikii u nlama téé makôô, i mam u nlama boñ ni i mam i ñane we le u nlama boñ tiga le pos i jôp matiñ ni neebe tole i mbén ni ngwés gwélél. Njel mbén i yé minkôgô mi matiñ mi nyis we i mam u nlama ndugi boñ noñnaga ni mbén tas, mbén i nteba, mbén maoñ, mbén nyuñga, mbén jem, mbén nson, mbén disi, mbén ngomin i ke bisu, le mut nye ki nye a nlama bé bôk, tiga le a ke ha bé ni bisu, inyule a nkônde ke i jam a mboñ li li gwé ha bé mahee. Njel mbén i neebe bé i jam li. Yom u nlama tééda yo ini le, njel mbén i ntat le yubda i ba bañ, ni i njel ini le u nlama nôñôl hikokok. I yom njel mbén i nyi bé, u nla bé jubus yo ikédé njel mbén, wee u mbôk mbén. Njel mbén yon i ntééda kunde bikééhene, mambén, bôt ba binam, matiñ i ke bisu.